Nyob zoo na tsoom phooj ywg, ntawm no yog kuv txiv lub txiv feej na. Tam sim no kuv tuaj ntej kuv tuaj txug hlo lawm tab sis kuv cov tuaj coob coob tsis tau tus poj zoo qab na. Ces kuv txiv lub ces lub no na. Ib xyoos ib tuaj tuaj tab sis mas fab fab no lawm. Ces lub ces kuv txiv lub na, ces peb cov nam tub peb tuaj ua ntej, kuv tseem tuaj puag tim txuj kev laj laj los sis lub nrag laj no tuaj na. Tseem yuav tuaj coob kawg li tab sis mas tsis tau tuaj txug na, ces kuv tuaj ua ntej no ces kuv tuaj lawm xwb. Ces cov nam tub hab peb tuaj ntej lawm na. Nyob zoo na, tuaj zoo zag li no na. Peb txug hab tseem tshuav cov qab ntag no na. Tuaj dlub vos li no, tuaj coob coob txug nrad na tsoom phooj ywg. Tuaj coob kawg nkaus tsheb ua nqaj ua nqug li no lawm. Tsoom phooj ywg, peb cov mas tuaj coob tag tag, los yog tag tag peb cov na. Tuaj coob kawg nkaus li lawm. Tus nab kawg nkaus li na. Tus nab no puav leej yog peb cov tuaj saib uas cov nam cov tub los cov pug cov yawm tej uas txiv feej na. Tsoom phooj ywg, tuaj ib cov txog nrad no na tsis tau tag na, peb cov tseem tshuav coob na, tseem tsis tau tag na. Tej me tub me nyuam ces yuav tsum coj tuaj saib tej pug koob yawm koob, tej uas txiv feej zoo li no ces txhaj le uas paub tom qab tej twb tej nyuam txhaj paub tas yus pug koob yawm koob thiab tej txiv feej nyob zoo li cas na tsoom phooj ywg. Ces tuaj tau ib phaj pawg lug nyob li no na, ces tab tom tuaj coob kawg li thiab. Tuaj los kawg nkaus li na. Peb tuaj los los ces nej phooj ywg, nej cov uas nyob teb chaws twg me puas li no, tab sis peb ces ib lub peb caug hnub xab ib ces peb mus saib tej pug yawm los sis tej pug tab tom tuaj tag. Ces cov no ces yog peb cov kwv tij nkaus nkaus xwb na, kwv tij txiv tub nkaus nkaus xwb na. Ces peb tuaj tau tsheb pawg lug li no, tuaj coob npaum li no. Ib xyoos ces yuav coj cov me tub me nyuam tuaj saib li no na. Tus hlub tus yau los tuaj tag li. Peb tuaj txug no ces yog muab tej kho no luaj lug li no, ces peb yog ua txoj kev cai li kws qhov mej pub tag ntawm kuv tus txiv ntxawm ntawd na, ces yog kuv txiv nkaus li os. Ces yog kuv txiv li na. Ces peb tuaj saib tus txiv ntxawm tag lawm ces peb tuaj saib kuv txiv. Peb cov nam txiv tseem tuaj txog tas na, ces tshuav peb cov tub cov nyuam xwb. Ces tshuav ib tug txiv ntxawm thiab tab sis mas ib pliag seb kuv thaij tau, kuv thaij tau ces thaij peb saib txiv ntxawm, yog tsis thaij tau ces peb thaij no peb saib ces peb teb chaws ces ua li no na. Tab sis no ces peb tuaj tag na, tuaj coob tau npaum li no, coob npaum no na. Tab sis peb cov yog cov puav leej cov tub hab cov xeeb ntxwv xwb na. Peb cov txiv ces tuaj poob tag li, tshuav ib tug, tshuav tau tus txiv ntxawm lawm xwb. Ces cov ces peb no yog cov tub hab cov xeeb ntxwv xwb na tsoom phooj ywg. Zoo na tsoom phooj ywg, peb tab tom nqes na. ntag. Puj los ua los yeej kawg li. Cov puj ces tuaj nram qab no. Kov tseem ua ne. No ces peb tuaj tau lom zem kawg nkaus li na. Coob li no ces peb yuav haus tej paj cawv los sis haus tej paj dlej ces peb rov qab mus tsev na phooj ywg. Peb tuaj ntawm tuaj tau coob kawg nkaus li ces peb yuav muaj ob peb qhov no na tsoom phooj ywg na. Ib qhov no ob peb tug ces ib qhov li no. Ces peb ob peb tug peb coob ces li no. Tab tom yuav noj, noj ces yuav mus tsev lawm tsoom phooj ywg. Dleg lug zuj zus li no. Kuv yawg kuv tau mas, nyob kuv noj kuv yawg kuv tau mas. No, ib xyoos ib lub 30 hnub xab ib ces peb cov kwv tij tuaj saib peb puas koob yim koob, txwv feej ces peb no los los ces mam rov qab mus tsev na tsoom phooj ywg na. No tsoom phooj ywg, yog peb noj, peb noj tsoom phooj ywg no no txog ntua hauv me tsoom phooj ywg. Peb noj, kawg nkaus li. Ib paag los ha, tej haus tsev los haus, tej noj nqaij los noj. Kawg nkaus li. Cov puj los haus ces puv nab ces puv pem nab li. Kawg li. Kuv ntau, qhov tau tuaj nab lawm. Ces no ua me nyuam cuaj pob txhawv, txawv tus ncej puab ces yuav tsis has lus li lawm. Luag has cas los has luag li, ces yus nyob yus li ces. Kawg kiag tsoom phooj ywg. Ib tsoom phooj ywg na, peb tuaj tsham ntawm kuv txiv ces peb ua me ntsis kev cai ces xaus li no na. Ces tam sim no peb tab tom yuav sawv kev mus tsev, ces tshuav tim kuv ib tug txiv ntxawm hab tab sis mas txuas tias yog tas kuv thaij no los koj thaij peb saib, tas kuv tsis thaij no los peb txuj kev tuaj saib nam saib txiv, saib puag saib yawm, ces tej zag yuav xaus li no na. Mus txuas tias yog kuv thaij ces koj thaij peb saib, yog tsis pum kuv thaij ntawm kuv tus txiv ntxawm na, kuv tsis thaij no ces yuav xaus lawm, ho yog tas thaij no los kuv thaij rau peb saib tias na tsoom phooj ywg na. Ces peb tuaj coob coob ces peb tuaj saib puag saib yawm los saib nam saib txiv ces tej zaum yuav xaus li no na. Cov yawg puav leej yog cov me nyuam ob peb tug xwb. Mob zuj zag li no lawm ces hnub peb mus ces yog mus tshaam kwv tshaam tij rau ub rau no ib cuam ib yim, naj lub xyoo ntev ntev ces yuav mus sib tshaam no na, ces sib yum sib yum mus sib tshaam. Mus zuj zag li no, tab tom mus zuj zag li no. Mus rau puag tim peb cov tsev nyob puag tim cov av lab lab no na, tsoom phooj ywg peb tuaj tim tuaj na. Mus na tsoom phooj ywg, yuav li no na.